Maˇ lawˬ ve laˇ. Awˇ ma yuˬ peuˬ. Maˇ lawˬ ve te haˍ jaˇ. Awˇ ma yuˬ peuˬ. တစ်ခု ဘယ်လောက်လဲပေါ့။ ဒီတော့ပြ တစ်ခု ဘယ်လောက်လဲ။ Teˇ chi maˇ cawˬ. Oˇ, hpaw lawꞈ laˇ mvuhˇ miˬ hpaw lawꞈ chehˇ ve, shehˆ ca ku teˇ yaw hk'aw ceh chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o zuhꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ha k'aˉ jaˇ leh, venˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ kuiˬ laˇ k'o chi teˇ hk'aˇ lo suh hpu maˇ ve leh, hpaw lawꞈ ve ca te piˇ te leh k'ai chehˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hk'oˆ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ca k'awꞈ k'o suh g'a hiˉ g'a cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o ha k'aˉ zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, oˇ kaˬ lo yehˬ ca te piˇ te chehˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. 3175 baꞈ. Suh hpu maˇ g'uˇ hpfuhˇ leh 3175 baꞈ hpehꞈ la. Leh bon hkawˇ yehˬ ca te piˇ ve. Caꞈ lawˇ kaꞈ. Oˇ, hk'a ve. Maˇ g'a la. Te la. La. Caˇ mehˍ. Venˇ te le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Naˬ hk'oˆ gaˬ ma chi teˇ hkui. Nyi naˬ hk'oˆ gaˬ mehˍ. Iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ. Nyi iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ. Hk'oˆ gaˬ lo. Shehˆ nyi k'awˇ ha pa nyiˇ nyi chi awˬ hk'aw, siˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve. Siˉ peuˬ nyiˇ nyi yaˇ htaˇ, hk'oˆ k'ai te chehˇ. Yaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Geh daꞈ daꞈ lawˬ. Pawˆ g'a htawnˍ la te leh maˇ shaˍ laꞈ lo ve. Leh bon hkawˇ te mehˍ, leh bon hkawˇ te g'a le. Leh bon hkawˇ te mehˍ. Shu awˬ lawn ca maˍ piˇ, shu awˬ lawn. Ca heh jaˇ la nyi le. Hk'e hk'awꞈ laˇ hk'e htawꞈ. Yaˇ ehˉ paw laˇ, mvuhˇ naw yaˇ ehˉ paw laˇ. Oˇ, yaˇ ehˉ paw la yaˇ. Teˇ g'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ uiˍ a ve laˇ hk'aw teˇ g'aˇ leh g'a laˇ. Cawˬ kaꞈ nyi teˇ g'aˇ chi k'o teˇ g'aˇ htawnˍ piˇ, aˉ miˇ nawˬ kaꞈ htawnˍ piˇ, cawˬ kaꞈ nyi teˇ g'aˇ. Chi awˬ viˉ ma le, aˉ miˇ k'ehꞈ yoˬ le yawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ ma le. Yaˇ miˇ ehˉ yaˇ laˇ mawˇ kaꞈ. Chaw nyi chaw, yaˇ ehˉ nyi g'a cawˬ ve shehˆ ca ku yehˬ chi hk'aw chehˇ ve mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ leh, yehˬ te piˇ la ve, cawˬ paw geh ve, hk'a dehꞈ nyi hk'e, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ piˇ la ve, awˬ meh kaꞈ maˇ meh sheˍ ceˇ. Teˇ hkui k'o, awˬ meh meh aˉ piˇ a. G'uiˬsha ve hk'aw ve awˬ meh meh aˉ piˇ a. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ. Chi a A mehˉ htaˇ paw la teˇ haˉ htaˇ la nyi teˇ gaˬ la. Nyi haˉ gaˬ le, nyi haˉ gaˬ le, nyi haˉ gaˬ, nyi nyi gaˬ, nyi nyi te sheˍ ve yaˇ miˇ. K'o mvuhˇ naw jaˇ la. Nawˬ hk'aˬ htaw ma pehˇ mvuhˇ naw. Yaˇ nyi g'a cawˬ ve yaˇ hpu hk'oˆ nyi. Oˇ k'oˍ mvuhˇ naw jaˇ la. Nyi yehˬ te tehꞈ, nyi yehˬ, nyi yehˬ, nyi te tehꞈ, yuˬ ba peuˬ, yuˬ ba peuˬ. Nyi yehˬ ce nyi yehˬ, nyi yehˬ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ maˇ loˬ. Teˇ pawˆ mehˍ G'uiˬsha bawˆ pa taw leh, yehˬ g'uiˬ piˇ k'oꞈ e mehˍ. Yaꞈ nyi hk'e ngaˬ hui yehˬ chi k'a chi teˇ maˬ hk'aw lo la leh, yawˇ ehˉ nyi g'a cawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ ehˉ te beh piˇ ve le hk'e te leh, yaˇ ehˉ kaꞈ meh meh piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi ve awˬ hk'e yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi nyi gaˬ ve yoˬ. Nyi haˉ gaˬ ve yoˬ. Nyi nyi haˉ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Diˍbawˇlaˆ tehꞈ meh piˇ ve awˬ pa e, na meh laˇ. Yaˇ ehˉ awˬ meh Diˍbawˇlaˆ k'oˆ nyi tehꞈ Diˍbawˇlaˆ. Diˍbawˇlaˆ, Diˍbawˇlaˆ k'oˆ g'a chehˇ laˇ. Diˍbawˇlaˆ, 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 Diˍbawˇlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, k'oˆ maˇ sheˍ, k'oˆ g'a chehˇ laˇ. Diˍbawˇlaˆ k'oˆ maˇ sheˍ. Yaˇ ve yaˇ miˇ ma, yawˇ G'uiˬsha ve bon miˇ ma chi maꞈ bawˆ chi teˇ chi jaˇ. Maꞈ bawˆ pa hpehꞈ ve, neˇ htaꞈ g'a daꞈ pa hpehꞈ ve, neˇ htaꞈ g'a lawˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ neˇ htaꞈ gaˬ ve hpu, neˇ maˇ jaˇ pa taw chaw neˇ htaꞈ g'a baˬ pa hpehꞈ ve, neˇ htaꞈ g'a baˬ pa meh ve, neˇ htaꞈ g'a baˬ pa. Neˇ chi awˬ nyi ma, neˇ naˍ laˇ ve teˇ shu shaꞈ laˇ leh nyi maˇ gaˬ laˇ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ehˉ Diˍbawˇlaˆ k'o, leh sha leh sha k'a chaꞈ piˇ sha le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ, nyi ha pa gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui Haˍnaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Haˍnaˆ, Haˍnaˆ, hk'aw cawˬ ve hk'aw nyi, Haˍnaˆ, Haˍnaˆ, G'uiˬsha g'aˇ hehnˇ jaˇ ve chaw, hehnˇ jaˇ chi bon lawˬ hehnˇ jaˇ chi, maˇ g'a chi awˬ ceuˬ liˇ hk'a g'a vaˇ bon lawˬ g'a chi yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chi a leh, hk'e te yawˇ Haˍnaˆ ve leh meh ve chi yaˇ leh, chi jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ca jaˇ chi, chi jaˇ chi bon lawˬ chi teˇ ceuˬ maˇ neˇ a liˇ maˇ g'a meh leh, hk'e te yawˇ Haˍnaˆ ve leh chi a, meh chi hpehꞈ, Haˍnaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha meh suhˍ lo chaꞈ piˇ leh bon lawˬ sha. Neˇ haꞈ leh haꞈ k'a jaˇ chi pa taw saˍ laꞈ le, hk'e te te la chi yaˇ te leh a zuhˇ ca beh la chi, zuhˇ beh la teˇ ceuˬ hpehꞈ ngaˬ kaꞈ cawˬ jaˇ leh ca te la, yawˇ heˆ le saˍ laꞈ le ngaˬ heˆ le hpu baˬ cawˬ jaˇ chi maˇ heˆ leh, yaˇ ehˉ te ha k'aˉ leh a hk'aw ha k'aˉ leh ca te la teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, a k'oˆ a le chi yaˇ neˇ a le leh haꞈ k'a jaˇ chi pa taw leh, te la chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chi yaˇ leh, hk'e te leh ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi chi a nyi teˇ htawˇ leh leh a shaꞈ teꞈ htaˇ leh te shaw mehˉ sha shaw lu shaw sha ve ceh leh, oˇ liˇ nawˬ shaw sha ve leh a meh chi liˇ k'awꞈ sha tuˬ yaˇ maˇ mvuh. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui co ha mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a le. A yeˇ uiˍ jaˇ chi a nyi ve co ha, a miˬ to chehˇ chehˇ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw leh maˇ g'a geh tuˬ teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ chi. Chi pa taw mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a geh tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. A nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a k'ai tuˬ leh mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ k'ai tuˬ Yeˍsuˆ a nyi g'a yonˍ chehˇ yaˇ oˬ leh, lawˇ kiˍ yaˇ te k'o, neˇ yaˇ te k'o, neˇ yaˇ te chehˇ leh lawˇ kiˍ te chehˇ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a leh mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a nyi g'a cuˇ chehˇ yaˇ leh, Yeˍsuˆ a g'a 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 chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ maˇ cuˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ. A meh naˆ chi teˇ htawˇ leh suhˍ leh a meh nawˬ suh ve Yeˍsuˆ a maˇ cuˇ ve mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a k'ai chehˇ ceh meh leh, mvuhˇ naˆ hoꞈ chaw co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ oˬ, maˇ suh ve kiˇ awˬ hk'aw lo a miˬ to chehˇ kiˇ lo g'a chehˇ ve leh, teˇ hk'aˇ lo chaw ngaˬ hui tawˆ la maˇ g'a. Oˇ gaˇ ve a nyi suh liˇ maˇ suh te leh leh tawˇ liˇ tawˇ maˇ gaˇ leh teˇ co maˇ g'a chehˇ chehˇ yaˇ. Pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve neˇ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Neˇ taˇ k'awꞈ te ve leh saˍ laꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ceh ceh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ceuˬ kaꞈ chehˇ hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ leh, G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ ehˉ kaꞈ nyi g'aˇ, yaꞈ ehˉ kaꞈ G'uiˬsha meh meh piˇ kaꞈ dawˇ nawˇ le, awˬ meh dawˇ nawˇ le. Dawˇ nawˇ chehˇ leh yaˇ nehˬ. Haˍnaˆ mehˍ laˇ oˇ teˇ g'aˇ k'o, Haˍnaˆ chi teˇ k'o, Deˍbawˇlaˆ, Deˍbawˇlaˆ, Deˍbawˇlaˆ meh, Deˍbawˇlaˆ, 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 Haˍnaˆ Deˍbawˇlaˆ daꞈ jaˇ ve, chi nyi kaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ tuˬ ve teˇ nyi k'o yaˇ. G'uiˬsha yawˇ nyi a yehˇ tuˬ yaꞈ ce leh teˇ nyi. Yawˇ nyi a pa taw yaꞈ hk'aˇ chi mawˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ chi nyi a cuˇ leh na heˆ yaꞈ hk'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yaꞈ leh. Teˇ k'o neˇ maˇ te le. A meh neˇ maˇ te maˇ laˇ na. Chaw paˇ hkui kaꞈ taˇ te mehˍ laˇ neˇ te. Neˇ haꞈ caˉ daꞈ chi teˇ chaw le taˇ cawˬ. Neˇ nyi maˇ cheꞈ la mehˍ laˇ. A nyi te ve neˇ chaw ve a nyi te laˬ chi hk'aw chehˇ leh a nyi a kaˇ chehˇ. Neˇ taˇ te neˇ a ngaˬ gaˬ la maˇ g'a. Mvuhˇ naw hk'aw gaˬ la maˇ g'a neˇ chaw. Neˇ chaw a nyi a leh mvuhˇ naw hk'aw le yuˬ poˬ laˇ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ce leh neˇ te chaw hk'e G'uiˬsha mvuhˇ nyi ma kaꞈ k'ai k'oˆ ce ce yuˬ yuˬ. Chi hk'e yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve neˇ mawˇ nyi htoˇ peuˬ, nyi htoˇ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui tuˉ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui oˇ hk'aw yoˬ k'oˆ ve leh, oˇ hk'aw tuˉ baˬ tuˬ yoˬ neˇ mawˇ nyi, neˇ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ teˇ htoˇ cawˬ kaꞈ teˇ htoˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw lawˇ kiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon g'a lawˬ daꞈ la ve yawˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ na piˇ sheˍ, g'uˇ suhˍ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, g'a te tuˬ cawˬ sheˍ maˇ jaˇ sheˍ pa taw k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le kaꞈ bon lawˬ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn g'a shiˍ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ yoˬ. A shu k'ai tuˬ le. Laˇ huˍ yaˇ hui ve co ha awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ maˇ te cawˇ leh a, awˬ yaꞈ cawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui k'ai le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ veuˬ. Mvuhˇ htaꞈ hk'aˬ ma tsuhꞈ tcuh kaꞈ yaˇ piˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma nehˆ kaꞈ yaˇ piˇ. Hk'aw mvuh lawˬ naˆ jaˇ leh hui jaˇ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˬ maˇ hpfuhˆ nyi-oˬ. Laˇ huˍ hpaˆ maˇ heˆ, Laˇ huˍ mawꞈ maˇ heˆ, Laˇ huˍ tawꞈ yaˇ neˇ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ veuˬ. Liꞈ hpu shiˍ ve chaw k'o chi aꞈ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ laꞈ teˇ loˬ. Hpu shiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ k'o, hpu shiˍ gaˬ piˇ loˬ. Bon chiˇ mvuh mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, mehˆ k'a chi hk'a laiˉ g'aˇ g'a-oˬ mehˍ. Teˇ hkui lehˬ, 10, 20, 30, a laˬ hk'e 30, 40 g'aˇ hk'e k'ai mehˍ. Lawˇ miˬ hpawˇ lo suhˉ hk'e ha yuˬ ve bon jaˇ mehˍ, mehˆ te le k'o g'a lo daꞈ la G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.